Абон сывӕллӕтты чиныджы ӕппӕтдунеон бон парти Иугонд Уӕрӕсейы депутаттӕ раарфӕ кодтой нӕ республикӕйы чысыл чиныгкӕсджытӕн. Акци «Лучший подарок книгой» фӕлгӕты хъӕууон библиотекӕтӕн балӕвар кодтой чингуытӕ. Сӕйрагдӕр, сӕхи бон самал кӕнын кӕй нӕу, ахӕмтӕ бабӕрӕг кодтой Октябрьскӕйы чиныгдон дӕр. Акцимӕ цӕттӕгӕнгӕй бафарстой, сӕрмагондӕй цавӕр литературӕ нӕ фаг кӕны чингуыты хӕлӕрттӕн, Уый куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый у фӕсарӕйнаг ӕмӕ уырыссаг классикӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ фантастикӕ. Бирӕтӕм нӕ разынд, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн уарзон Гарри Поттеры тыххӕй романты сери. Партийы уӕнгтӕ сывӕллӕттимӕ аныхас кодтой, радзырдтой сын иу чиныджы цас зонындзинӕдтӕ ссара адӕймаг, уый арӕх цалдӕр азмӕ дӕр кӕй нӕ бамбары, уый тыххӕй. Партия приобрела определенные э, комплекты книг. Парти балхӕдта сывӕллӕтты чиныгдӕтты ӕхсызгонӕй цы чингуытӕ хъуыди, уыдон. Акцийы архайынц куыд муниципалон ӕмӕ регионалон депутаттӕ, афтӕ бархионтӕ дӕр. Байуӕрстам 500 чиныгӕй фылдӕр. Бацархайдтам, цӕмӕй иу район дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ ма баззайа. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у сабийы рагацау сцымыдис кӕнын чиныгмӕ. Чиныг йӕхӕдӕг у зонындзинӕдты суадон ӕмӕ уӕздандзинады галуан, ӕмӕ цы сывӕллон уырдӕм бахиза ӕмӕ дзы арф ӕрбада, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонындзинӕдтӕ райсдзӕни ӕмӕ йӕ миддунемӕ йӕ удварн чи у, уый та фӕхъӕздыг уыдзӕни. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы чиныг дӕр махӕн у зӕрдиаг ӕмӕ тынг пайда. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ классикон литературӕ куыд у, афтӕ мӕнӕ ӕндӕр литературӕ цыфӕнды чиныг дӕр адӕймагӕн у, цӕмӕй размӕ-размӕ цӕуа, уый.